Poila wo bosi kta ni chubai, khe joto no hambai, khe Isor no pho khakchangmo kauma sa ou, laithamo 2024 bosi klauma din. Chung no kaham krung khe tui ye Isor chung no asirbad khemo bai, Isor ni tuithemo bai chung tini jora wo, bo sal kta no chung maiphai ha, 2025. Ang mi bari khakchangmo ma sa ou, akhe je brouh ang no pal rinai, je brouh ang bai pal tongnai, himba aini family, aini family no pho no khakchangmo ma sa ou. Mangkha family joto pala khe cooperate ong ya khe jekuno samung tang ni pho no khokchimo phai ou. Amo family jodi se cooperate no ha sing khe samung tang thai pho tang thao. Amo aini bihih no pho, aini bsa no pho khakchangmo ma sa ou. Mangkhe brang ni nangkhruhmo, brang ni cooperate khemo bai life wo ang tre samung kaham tangmai nai, ang asa khe ou, akhe buskang bo bosi rao wo, bo 2025 wo chung tre pho chini lugo rao no, takhu rao no chung je chini samung tangma baki onek tong ou, abo samung rao no chung kaham khe tangnai bo ye, buskang wo chung tre kaham khe samung tanglai nai bo ye, joto no ma sai ou, jate chung balaimo kroi, tulaimo kroi, joto bai kthalaimo peacefully, ebong santi babe chung mililai ye joto bai klahapa bai, mane brotherhood relation, mane establish khe ye relationship tui ye joto bai kaham khe khakchanglai ye samung tanglai mai nai. Akhe jara tini yo ma che ma nung yang tongnai rao no pho no brang ni sahka wo pho no ma sa ou je brang no pho brang ni jibon khokchimo rao bangma tong khna, are pho chung buskang rao wo abo khokchi tongmo rao ni baihkhouh khlai nai khe chung onek samung ma khelai nai, ma nangkhruhlai nai, ma chubailai nai, jate chini ma che ma nung tongnai, tini yo ri kang chung kang kroi tongnai, brang no pho no chung nangkhruh mai nai, buskang wo chung joto cooperate khelai ye samung tanglai mai nai. Bono aini message, joto no kaham krung tongthou, Isor joto bai tongthou, joto bai khakchanglai tongthou, joto bai khakchanglai tongnai, bono ha aini message. Youth rao chini backbone. Specially youth rao no aini message khe bo se. Nai di, youth rao ha chini jati ni merudondo. Khe chung youth rao no se asa thai. Jekuno samung tang thai pho youth rao no se chung ma asa ou. Khe mo ye youth rao, brang ni youth je jubonota hingmo, je juaing ni, sorry, abo no kaham khe brang saisto no rokha khe ye brang ni saisto no thik tong nai dorkar. Mang khe saisto jodi thik tong khe se sompurno nini mentally, nini physical thik tong khe se mental bo fit ong nai, physical fit ong khe se mental bo fit ong nai, mental fit ong khe se everything fit ong nai. Mane, jekuno samung tang pho nini physical fitness nang ou, abo nini saisto no poila wo care khe nai dorkar. Abo joto youths rao no ang message ri naimo khe, nrao janjani health no skang kaham khe tongma no chinta khe nang nai. Tini yo nini health no se nung sasa nung destroy khe tong mi sing khe, nini pura ongo protongo nini je joto yakung yak joto nini sori ni je part, abo se jodi function kaham khe khemai ya sing khe, nini jibon, nini career joto no loss ong thanng nai, everything will be loss. Abo ye brang first wo brang ni health no care khe nang nai. Ang bo no kchaih mchu message ri mchu youth rao no, jate bodeima drugs ebong bibhinno nesha jatiyo phihmo manoi rao bai kchal khe tong ye nijini sori no tuisa ye kaham lama no brang yapri seming khe, brang ni bobisot pho no kaham nai, poribar bai pho no kaham nai, ebong somaj bai pho no kaham nai. Ang bai youth rao no aini message le bono, jate drugs ba phihnaima manoi ni kchal khe tong di, nini saisto no kaham khe tong di, ebong nini